Siŵr iawn! Sgwp mae'r cadus i ar ôl i mawr Lofft i a wendi yma nawr I bob bargan mae'n hwyl at fi Gweithio fo'i gilydd ar jobs is dyr I Bob y bilda naw di neud o Bob y bilda naw siŵr iawn! Bildiad a deryn, ffrindiau mor griw Sbyglen a Travis, awb yn un